Чайаачы ус Александра Тутаркова-Райкова ХГУ-ны тоозып, чайаачы чолын идінҷік Сергей Нарылковтың сувенирлер итчең мастерскойында пастаан. Профессия хоостыра хоосчы хыс мында тоғыс оңдайларына, кізілернің сурыныстарына паза пос киреен хайди апарарына ӱгренген. Сергей Геннадьевичнең хада тастардағы паза обаалардағы хоостарны чааҷынға хубарҷаң. Анзы ағаа мынаң мындар хайдар тилирге кӧстег пирген. Иди оңдай полғандох, республиканың культура министерствозы чарлаан креативная индустрия марығда аарлазып, ікінҷі орынға турысхан. Сыйыхха пирілген ахчаа таңма адалчатхан чайаачы мастерской азып алған. Республика синінде, хайди тіпчебіс, художественно-экспертный совет при Министерстве культуры, анда пістің председатель полча министр Светлана Анатольевна Окольникова, паза пасха, пу анда ол комиссияға кірчелер, ниме, преподавательлер, пу доценттер, пу, ниме, кафедра ДПИ-ның доценттері, анда Коваль Татьяна Григорьевна, уже уғаа улуғ пілістіг, чоохтирға кирек, эксперттер, паза Киштеева Оксана Вячеславовна. Мындағ пӧзік орынға тізең Александра хакас хоостығ кибістер идіп сығып алған. Аны ол кічігдӧк тай ууҷазы Александра Давыдовна Богатырёвадаң ӱгреніп алған. Сынында чиит ус чахығлар хоостыра тадар тойларын чазапча, хоостапча паза кӧклелер итче. Пос киреен азып алғандох, прай сурыныстарны толдырарға маңнанминыбысхам тіпче. Аннаңар ағаа позына тӧӧй чайаачыларны тоғызына тартарға киліскен. Иди мастерскойда Полина Коваленконаң Анастасия Ушенко істен сыхханнар. Прайзы даа чуртасха паза чайаачы кирекке уғаа тӧӧй кӧрістіглер. Олар кибістерні тафтинг оңдайҷа итчелер, хайзынаң интернетте танызып алғаннар. Чахығлар ползалар, улуғ даа кибіс чайабызарға тимделер. Кӧбізінде улуғ нимес одырчыхтар тимнепчелер. Че олар прайзы даа пістің кибірліг хоостарнаң чазалчалар. Оларны кибістерге Александра позы салча, ӧӧрелері соонаң ӧӧн тоғысты толдырыпчалар. Мында алынҷа Анастасия Ушенконы адирға кирек. Аның чооғынаң кибіс идерінде пастап материал тимнелче, анаң хоосталча, ӱгнег чіптернең тағырылча, соонаң хыплалча, халғанҷызында иптелче. Пу министерство по туризму, я, олар иртірчелер ещё пӧзік арах, пістің, ниме, кӧзідіг марығлардаң пӧзік арах, чоохтирға кирек. Анда марығлар иртірчелер, я, андар, анда тоже араласчалар пістің устар. Мин сағынчам, олар анда араласчалар, пістің синінде араласчалар. Олар, піс ниме сурапчабыс олардаң, тіпчебіс аны, например, сувенир, я, сувенир, чтоб ол иң чахсы ниме кӧрімніг полған, иң чахсы, мындағ чахсы тимнелген. Александра Михайловна кем пос киреенең айғазарға сағынча, республика ӱлгӱлері иртірчеткен марығларда ӧткін аралазарға хығырча. Таңма мастерскойдағылар амды сувенирлер маринда аралазарға пӧгінчелер. Андар олар сайал парған кӧргеннердең алынған тастардаң иделген хоостарны сығарарға тимненчелер. Пурунғыларыбыс артыс салған ис-пай сағамғы даа тӧлге азахха турып аларға чахсы полысча. Альберт Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.